Wall Street, octobre 1929. Les cris résonnent, les chiffres s'effondrent et des fortunes disparaissent en quelques secondes. Au milieu du chaos, un homme reste immobile, froid, calculateur. Son nom, Jesse Livermore, le seul à avoir vu venir le krach. Le seul à avoir gagné quand le monde entier perdait. New York, au début du XXe siècle. La finance explose. L'argent circule à une vitesse folle. Dans cette jungle, un jeune homme sans diplôme s'apprête à défier le destin. Jesse Livermore. Les rues de Wall Street s'éveillent, baignées par les premiers rayons du soleil. Des hommes en redingote marchent d'un pas pressé, leurs journaux financiers serrés sous le bras. L'air est chargé d'ambition et d'opportunités. Adolescent, Jesse commence dans les bucket shops, ces salles de paris financiers où l'excitation est palpable. L'atmosphère est étouffante, remplie de fumée et d'espoir. Le jeune Livermore, à peine 15 ans, se penche sur ses tickets, notant frénétiquement les prix sur un carnet usé. Son génie pour anticiper les mouvements de marché ne tarde pas à se révéler. Rapidement, il gagne un surnom qui le suivra toute sa vie, le Boy Plunger. À 20 ans, Jesse franchit les portes de Wall Street. Son instinct infaillible le propulse parmi les grands. Les traders s'agitent autour des tickers qui crachent des rubans de papier sans fin. Mais Jesse, élégant dans son costume sombre, avance d'un pas assuré. Il devient millionnaire, comme si c'était la chose la plus naturelle du monde. Les millions s'accumulent, et avec eux, les excès. Jesse plonge dans une vie de luxe effrénée. Des hôtels particuliers aux fêtes somptueuses, en passant par les yachts rutilants, le Great Bear profite de sa gloire. Les chandeliers scintillent, les coupes de champagne teintent, et Jesse lève son verre, savourant chaque instant de son triomphe. Mais le destin a d'autres plans. En 1907, Wall Street s'effondre dans un chaos indescriptible. Les hommes s'arrachent les cheveux, certains s'évanouissent, les papiers volent dans tous les sens. Au milieu de cette tempête financière, Jesse reste imperturbable. Alors que tout le monde perd sa fortune, il parie contre le marché. Un pari fou, mais qui lui rapporte des millions. Le monde de la finance retient son souffle. Un nouveau roi est né. Jesse Livermore devient une légende vivante. Chacun de ses mouvements est scruté, chaque pari suivi avec une attention religieuse. À Wall Street, son nom inspire à la fois crainte et admiration. Les photographes se bousculent pour capturer son image lorsqu'il sort de sa voiture de luxe. Sa présence seule suffit à faire trembler les marchés. Mais la fortune attire les excès, et Jesse n'y échappe pas. Les casinos huppés deviennent son terrain de jeu. Dans l'atmosphère enfumée des salles de jeu, il mise des sommes colossales sans sourciller. Jeux, femmes, extravagance. Livermore brûle sa vie à la même vitesse qu'il gagne son argent. Le Boy Plunger est devenu un homme, mais n'a rien perdu de sa témérité. Derrière l'image du magnate flamboyant se cache pourtant un homme tourmenté. Dans son bureau plongé dans la pénombre, entouré de piles de journaux boursiers, Jesse est seul. Son visage est grave, marqué par les années et les batailles financières. Obsédé par les marchés, il sombre peu à peu dans une solitude glaciale que même ses millions ne peuvent réchauffer. Puis vient octobre 1929. Le krach le plus brutal de l'histoire s'abat sur Wall Street. Une foule paniquée envahit les rues, les traders crient, certains s'effondrent en larmes. Des vies entières sont ruinées en l'espace d'une journée. Mais Jesse, une fois de plus, avait vu venir la tempête. Imperturbable, il observe les chiffres s'effondrer, sachant que chaque point perdu par le marché gonfle un peu plus son compte en banque. Il empoche 100 millions de dollars, une somme astronomique pour l'époque. Jesse Livermore devient l'homme le plus riche du monde. Les journaux ne parlent que de lui, le proclamant « roi de Wall Street ». Dans son bureau fastueux, il contemple un chèque dont le montant donne le vertige. Mais cette gloire immense cache une fragilité qu'aucune fortune ne peut combler. Le poids de son succès commence à peser lourdement sur ses épaules. L'histoire cruelle se répète. Les graphiques boursiers affichés au mur de son bureau montrent des lignes rouges qui plongent inexorablement. Jesse se tient la tête entre les mains, accablé. Mauvais investissement, pression psychologique, trahison. Les millions s'envolent aussi vite qu'ils étaient venus. Le Great Bear vacille, son empire s'effrite sous ses pieds. Sa vie personnelle n'est pas épargnée. Dans la salle à manger froide de sa demeure, le silence est pesant.
Jesse et sa femme s'évitent du regard, leur mariage n'est plus qu'une façade. Divorce, disputes, solitude. Même ses proches ne parviennent plus à le sauver de ses démons intérieurs. L'homme qui avait tout ne semble plus avoir de prise sur rien. Jadis acclamé par des foules en délire, Jesse erre désormais dans l'anonymat des rues de New York. Sous la pluie battante, il marche seul, ignoré des passants pressés. Ces mêmes rues qu'il avait vues triompher résonnent maintenant comme un rappel cruel de sa chute. Le contraste est saisissant entre le Jesse d'antan, roi incontesté de la finance, et cet homme brisé qui arpente les trottoirs mouillés. Le 28 novembre 1940, l'histoire de Jesse Livermore connaît son épilogue tragique. Dans une chambre d'hôtel plongée dans l'obscurité, une lettre ouverte repose sur la table de chevet. Jesse, assis, le regard vide, contemple une dernière fois le monde qu'il a tant cherché à conquérir. Accablé par la dépression, il met fin à ses jours. Dans sa lettre d'adieu, ces mots résonnent comme un écho à sa vie tumultueuse. « Ma vie n'a plus de sens ». L'héritage de Jesse Livermore perdure bien au-delà de sa disparition. Son histoire fascine encore aujourd'hui, mélange de génie financier et de tragédie personnelle. Les pages jaunies de ses anciens livres de trading sont étudiées avec révérence par les nouveaux loups de Wall Street. Sur les écrans géants qui illuminent désormais la célèbre rue, les cours fluctuent au rythme effréné de l'ère numérique. Mais l'ombre de Jesse plane toujours, rappelant à tous que gagner des millions ne suffit pas à gagner la paix intérieure. Jesse Livermore, le Great Bear de Wall Street, reste une figure emblématique de la finance américaine. Son parcours extraordinaire, fait de triomphes éclatants et de chutes vertigineuses, continue d'inspirer et de mettre en garde. Il incarne à lui seul les promesses et les dangers du rêve américain, rappelant que la frontière entre le succès et l'échec est parfois aussi fine qu'un fil de soie. Dans le tumulte incessant de Wall Street, son nom résonne encore, comme un avertissement et une fascination éternelle.